Edún fak loiyóre nazil ór, fak ín ekkánor bútore ekkán gole goi, hóde inor awaz fúni. Ar ahyanan firistaye maincór sura dóriyóre aiyé, ódode hodún maincé dekí. Taban ek motlob Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé uggwá sahabi aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, añí Dihya." Dihya uggwá sahabi tákkil, íba sahaba ólor bútore beggúnottún dóra cúndor mikká tákkil. Hétolla Hozorot Imam Suyutiye hoódde hondilla, "أجملهم دحية الجميل جاء على صورته جبريل." Hoódde sahaba ól beggúnor bútore cúndor de Dihya, e Dihyar surot loi Jibril alaihissalam, Dihyar sonna dóriyóre. Tóile ar uggwá sahabi aiyóre hoódde, "Ya Rasulallah, añí Dihyare dekí de farar ikká zargói." Kintu farattú neeliyóre. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Íba Dihya no, tui yót asé na, tui." Hoódde, "No, bes, zargói farar ikká." Hoódde, "Íba Dihya no." Tóile sonna dóriyóre de asé aitó. Ar ek hádisor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiyóre, añçu mubarakor mazé bazai diyé goi Jibril alaihissalam maincór sonna dóriyóre, attahiyat boiyé de héndilla gorí boiccé, boiyóre Islam ki fusár loiyé, iman ki fusár loiyé, gom ola maincór surot loiyóre aiccé, sahaba ókkole hoódde íbare honikka no deké, no siné yó, tóile añárattú lage de íba gom ola manúic, lekin soforor honó asór nái, soforor asór óiye de bal tal hala ói zon goi, sulo tule dúlo dal ói zon goi, iín óiye de soforor alamot, honó soforor alamot ó nái, manúic íbare sailé de asé, honikka no siné, tóile ehón gom ola maincór surot loiyóre aiccé. Ar ek torika asé de, Allaye direct nobir loiyóre de asé hotá hoór. Hondilla gorí hotá hoór? Zibá niki Merajot loi zaiyóre Allah tabaraka wa taalaye hotá hoór. Tóile iín surotor de asé nobi ól nazil ónor de, nobir uore, hár nobi ólor uore, ar añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore Jibril alaihissalam nazil ó de, wahi nazil óibar cómot de asé, wahir torika ól. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé foóila ayat nazil óiye de ín baade ehón tíyai giyé, Jibril alaihissalam ar no aiyér. Ar zeéñtte niki no aiyér, bout din táki giyé goi, hatta 40 din táki giyé, Rosul sallallahu alaihi wasallamottú beci mone hoódde hondilla, 40 din ói giyói, ar no dekér, uggwá cók ai giyói. Allaye yó saá de yián, cók yián aibálla, Rosul sallallahu alaihi wasallamottú cók yián aibálla. Zeéñtte niki 40 din, ek din dahá diyé, ar moto de asé suraye Muzammilor cúruttu ekkána gorí nazil goijjé, baade gaib ói giyói. Ek din, dui din, tin din, nobi buli hoiyé, rosul buli hoiyé, baade honó dahá di nái, ele 40 din. 40 din baade ar moto nazil óiyore hoódde hondilla, يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. Tóile ehón foóilar íba nobuwot, ehón óilde risalot, yáni dawot diya cúru gorí félo. Tóile ehón uggwá sual zodi hodún maincé goré de óile, nobi honnúa, rosul honnúa? Nobi haré hoó, rosul haré hoó? Bout ikhtilafat ól asé. Baz, yáni, ebbar hoijja sára beci ikhtilaf asé, lekin zibá niki beci alem ókkole ói buli hoiyé, hoódde rosul hoóde íba noiya córiyot loiyóre aiccé de íba, nobi hoóde íba noiya córiyot loiyóre no aiyé, walakin age uggwá rosul giyé de híbar córiyotor ikká dawot diyé. Yáni rosul noiya córiyot loiyóre aiccé. Nobi noiya córiyot loiyóre no aiyé, furan córiyot innama tojdid goijjé. Tóile yián or sual hoggwá aiyé. Foóila lombor sual, Hozorot Harun nobi náki rosul? Harun, Musa alaihissalamor bái. Nobi ne rosul? Hoóde rosul. Kiyólla? Allaye hoódde, إنا رسول رب العالمين. إنا رسولا ربك. Añára dunúa Allar torfóttu aiccé de rosul ól. Harun zodi rosul de óile, Harune honó córiyot no ané. Musar uore lami de córiyot iín Harune de asé borat goittó. Harune dawot dito de ikká. Tóile Harun keéngorí rosul óiye, honó córiyot no ané? Ibá uggwá sual. Dui lombor sual, Hozorot Adam alaihissalam. Hodukkún alem ókkole hoói de Adam nobi no, Adam rosul no, innama nobi fakat. Adam zodi rosul no de óile, Adame córiyot ainné de no ni? Tuáñra kaidaye hoódde, rosul hoóde ibáye noiya córiyot loi aiccé de ibá rosul. Adamor age to honikka no tákkil, Adame honikka córiyot aníballa. Tóile Adame foóila córiyot, bal Adame endilla córiyot ainné de, ze córiyot maincé duniyar mazé honikka tonfiz gorí no faribó. Honnán? Ek maar fuainde biya cádi gorí fare de yián Adamor córiyot bana. Tóile Adame ek maar fuainde biya cádi gorí fare de héndilla córiyot aniyaré. Toóu Adam zodi nobi no, rosul no de óile, kaida bái no zar goi ala. Tóile beca beci ektelaf. Ó de kaida híbattún ar bála honó kaida nái. Adam nobi hoóde ibáye furan córiyot loiyaré estemal óiye, rosul hoóde ibá noiya córiyot. Tóile juab keéngorí diyum? Amma Harunor juab óiye de, Harunore am fam rosul banaiyé de no, wa innama cóñço mikká uggúa rosul. Kiyólla? Hozorot Musaye dua goijjé de, eçé hoiyé de, "Ó Allah, waj'alli waziran min ahli." Añár góttu uggúa Allah wozir banai de, wozir mani añáttu añáre nise banai de. Ar ek zagar mazé hoódde, "Wa ashrikhu fi amri." Añár amoror mazé añár báiyore córik goró. Híbare ekkán Abdullah amor de no hoó, "Wa ashrikhu." Híbare añár loi córik goró, tóile ham añár. Híba añár córik ódde. Tóile Allaye hoódde, "Qad utita su'laka ya Musa," tuáñr sual kobul gorá giyé. Musaye sual goijjé de héddur bana, hoddúr? Añár bái añár wozir ón, añár bái rosul ón, añár hamor mazé córik ón. Tóile ibá Musar juab, Harunor juab fúrai giyé. Adamor juab ki? Tóile etolla buli Allaye Kuranot hoódde, "Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuh." Nuhore zeén wahi nazil goijjí, tuáñr uore wahi nazil goijjí. Tóile aksar ulamaye hoói zadde, Nuh foóila rosul, Adam foóila rosul no. Bal kiyamotor uggúa hádis zibár mazé niki maincé cúaric tuaibó, hé hádisor mazé Nuhore zaiyóre hoibó de, "Tuñí foóila rosul." Tóile Nuh foóila rosul de óine, náki Adam foóila rosul? Tóile ehón hoijja no óibolla buliyaré hodún ulamaye dormiyani uggúa juab ainné. Ki juab? Hoódde Nuh foóila rosul zobinor mazé cirik ói baade, Adam foóila rosul cirik óibar age. Halas, hoijja fúrai giyé. Cirik no, Adamor zobanar mazé uggúa Adam, Adamor fuain nil. Tóile tarár uore honó lorai ó no foré, boro boro zas jihad ó no foré. Tóile Adam rosul, wa innama cirikor age ibá uggúa cóñço rosul. Nuh alaihissalam foóila rosul zobinor uore maincé but fuza gorónor baade. But fuza gorónor baade mehénot, ze mehénot din Nuhe goijjé, honikka de asé mehénot din gorí no fare. Foóila Nuhor age, yar baade bout mehénot ól aiccé. Hétolla hoóde Nuhore foóila rosul, ibá uggúa muktasari masala, ére masala ibár mazé beci aró hotá ól asé. Almuhim, Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé nazil ódde, "Ya ayyuhal muddassir." Rosul sallallahu alaihi wasallamottú ekkána ki accíl? Nuaiyérka Jibril alaihissalam, nuaiyérka, nuaiyérka, abar dikkara, abar háfani aiccé de. Ar ummot zettó niki háfani aiccé, ódode hombol zabaye, Allah tabaraka wa taala hoódde, "Ó hombol zabaye de manúic ibá, qum, uçó, fa anzir, Allar dhor lago." Dawot diya cúru goré, ehón amor goré dawot dibálla. Dawot dibo de manúic ibáttu hodún ham fa foré. Hodún tái foré. Dawot dibo de manúic ibá honnúa, ar dawot diba de hondilla dawot? Allaye cíkai didde ki hoór? "Wa rabbaka fakabbir." Foóila cúrut Allar azmot boyan goríba. Allar taarif boyan goríba. Nize yó Allar tazim rakíba. Dawot diba, nize yó dawot tonfiz goríba. Iín de asé asas. Tóile yar baade, "Wa rabbaka fakabbir", Allar tazim gorónor baade, "Wa thiyabaka fatahhir", tuáñr hoorre saf rakíba, yani tuáñr hoor saf rakíba mani tuáñr izzot hefazot goríba. Dawot zedde niki dito lamiba, dawotor hoor zedde niki finiba, tóile tuñí duñra de maincór fuañí duñriyó no faribá. Hórafi maincór fuañí de asé soliyó no faribá. Bazare bazare ziíne niki ganagar héçe yó de asé zai no faribá. Ze dóilla burai munkarat ól asé, héçe dai dase goli no faribó, hétolla hoódde, وثيابك فطهر, tuáñr hoor saf raikkó. والرجز فاهجر, zedún hórafi ól asé, ínottu dure ói táko. ولا تمنن تستكثر, nizor gá nize bála ham goijjó de ínor hísab no goijjó. Bura hamor hísab goijjó, bála hamor hísab no goijjó. Kiyólla? Bála hamor hísab goille nizor gá nize beci ham goijjé fán lage. Nizor kúça nize di féla. Wallahi, aijja mosjidot dawot di añí, eçe nomaz foijjí añí, endilla goijjí, endilla goijjí, añí keén bála manúic. Tóile hínor zoriya ar muúntu bála ham goríbar de asé rogbot homai zagói. Añí eggúa dhoóñr manúic ói zaigói de, añí eggúa bála manúic ói giyói de, endilla tasawwur aái zagói, hétolla hoódde, ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر, tuáñr Allalla sobor goijjó. Hétolla soboror mazé diyán rukun asé, rukun asé. Ekkán rukun óiye de, الصبر لله, Allalla sobor gorón. Ar ekkán óiye de, الصبر بالله, Allar loi sobor gorón. Diyán kúça. Ek kúça الصبر لله, Allalla sobor. Ar ek kúça الصبر بالله, Allar loi sobor gorón. Allar loi Allalla sobor gorón. Kiyólla? Hotá yián añí hontú ainní? Kuranor mazé hoódde Allaye, ولربك فاصبر. Ibá ki? الصبر لله. واستعينوا بالصبر والصلاة. Tóile ibá hondilla? الصبر بالله. Allar loi ere. Aró bout ayat ól asé cáhed. Tóile insane Allar loi sobor gorón, yáni Allattú modot soó, ó Allah, añáre sobor goríbar madda do. Sobor yían Allalla goró, honó tiañ foicálla no, zillotolla no, duniyailla no. Rosul sallallahu alaihi wasallamor Allaye taalim dedde sobor ahéri ayat. Foila honó biça háibo de, mara háibo de, inor honó hotá nai. Lekin ahéri ayator mazé hoódde sobor goijjó. Sobor yíane ki faida der? Sobor yíane faida dedde, tuáñr uore aziyot ól óibo, tuáñttú sobor gora foribo. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame dawot diya cúru gorí félaiye. Sirri dawot, zahér bar no, cubaiya cubaiya. Góror mazé dawot diye, toban ehón ektilaf aigiyói. Ódde ulama ókkole hoódde, foila iman ainné diba honna. Toban foila iman ainné diba, hoijjar baáre aiyédde óile Hozorot Hodija rodiyallahu anha. Honó ektilaf nai. Górot aiccé dhairek bouwore buzáiye, bibire buzáiye, Hodija rodiyallahu anha. Endilla óiye dhairek Hodija ida asé iman ainné. Hodija iman anonor baade baaz ulama ókkole hoódde Hozorot Ali ibne Abi Talib iman ainné, ar baaz muarrikhine hoódde Hozorot Abu Bokkor iman ainné. Walakin uggwá góror manúic górot asé, híba baáre ibar age noóibo, endilla hodún maincé tasawur goré. Tóile hoijja noóibolla buli aré, beçiyaindor bútore, maiyafuaindor bútore Hozorot Hodija foila iman ainné. Baade gurafuaindor bútore Hozorot Ali ibne Abi Talib, beçaindor bútore Hozorot Abu Bokkor rodiyallahu anhu. Gulam ólor bútore Hozorot Zaid ibne Harisa. Hozorot Zaid ibne Harisa gulam ólor bútore. Tóile subhanallah, Allah tabaraka wa taalaye dawotor cúrur mazé hodún manúic ól diyé dé, sáat dibálla Rosul sallallahu alaihi wasallamore. Amma Ali ibne Abi Talib, tañí Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror mazé hontú aiccé hoilé, hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame zeéñtte niki biya gorí félaiye, sáat de sasa Abu Talibor lora sora hána fina beci dukká ói giyói. Fuain ó beci, hána yó hom, mal doulot ó hom. Tóile Abbasore hoódde, sasare hondilla, "Ya Abbas, tuñí hoói faro, tuáñr sasattú, tuáñr báiyottú háite loite beci duk. Tóile tuñí uggúa fua lo, añí uggúa fua loi. Fuain gín añára góre góre fali, tóile kessú de asé, tokfif óibo." Eén zeéñtte niki hoiyé, tóile Abbase hoódde beci bála hotá, héen hoiyére Abbas ó giyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam ó giyé. Tóile Abbase hoódde, ar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Ya Aba Talib, añára aiccí de, tuáñttú uggúa uggúa fua loiyére hána fatol goríbolla." Tóile Abu Talibe hoódde, añár fua dhoóñr gua Akiloré rakí dile Akil ó Talib ó híbar. Baz muarrikhine hoódde íbar lokob Talib, nam de asé Akil. Tóile lokob Talib de hétolla baforé hoódde Abu Talib. Abu Talib honó nam de no, innama Talibor baf hoódde. Hoódde fua dhoóñr gua zodi rakí diyó de óile, ar tuáñra to zeén mone hoó en goró. Tóile zeddin niki zeén mone hoó en goró goi buli hoiyé, Hozorot Jafororé Abbase loiyé, Hozorot Ali ibne Abi Taliboré Aliré Rosul sallallahu alaihi wasallame loiyé. Tóile Ali Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror mazé falana óito. Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror mazé zeddin falana óito, foóila cúrur mazé zeddin niki dawot aní foóñsaiye, Ali ibne Abi Talib ó de asé iman ainnín, ar Hozorot Abu Bakr rodiyallahu anhu tañí ó de asé iman ainnín, ar Jibril alaihis salame lamiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamoré nomaz fora cíkaiyé, uzu bana cíkaiyé, dui rakat binna ar dui rakat mogoribar age. Bas, in bade ar nái. Ar ratiya nomaz zedún foitto mone hoó edún foro goi. Endilla nomaz Rosul sallallahu alaihi wasallamoré foitto hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame foriyaré zar, Hozorot Khodijaré foraiyé, ar de asé Hozorot Aliré de asé foraiyé. Uggwá riwayot asé de, hoódde zedin niki Rosul sallallahu alaihi wasallame nomaz cíkar, hédin uggwá thambu maijjíl baár mikká Mokkar baáre loizaiyóre, hoódde nomaz cíkaibálla, hoódde thambur baáttu neeliyaré Rosul sallallahu alaihi wasallame nomaz forer, ar Khodijaré nomaz forar, ar Ali ibne Abi Taliboré nomaz forar, Abbasiyó mazé ham gorer. Baáttu manúic hodún aiccé, hítara hoódde manúic ín honnín, tóile Abbase hoódde, foóila manúic nomaz foijjé de íba Muhammad, añár báifut. Yar baade nomaz foijjé de íba Khadija, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor bibi. Yar baade nomaz foijjé de íba honnúa? Ali, zibá niki Rosul sallallahu alaihi wasallamor góror mazé falana óito. Tóile hoódde ítara ín kiyólla gorédde? Hoódde Muhammade hoódde íba e zobanar nobi, ar Allah tabaraka wa taalaye amor goríyaré Rosul sallallahu alaihi wasallamoré nobi banaiyé endilla hoór, ar aññí baki kissá kessú hoói no fari. Endilla de asé hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Abu Bakkororé de asé zeddin niki Islamor hotá buzáiye, Abu Bakkore dhairek iman loinné. Rosul sallallahu alaihi wasallam beci kúci óiye. Kúci ói baade Jibril alaihis salam lamiyaré hoódde hondilla, "Ya Rasulallah, Allaye tuáñre ziyán ektiyar de." Firista uggwá laimmé, fúañti Jibril alaihis salam laimmé. Diyán ektiyar, ekkán ektiyar de ki baccá nobi, nobi yó baccá yó, doulot wala manúic. Ar ekkán ektiyar de gorib ó baccá yó. Honnán ektiyar goró ya Rasulallah? Hoódde aññí gorib rosul yián ektiyar gorí, baccá ói rosul ói yián de asé ektiyar no gorí. Tóile ehón Rosul sallallahu alaihi wasallamoré Allaye duniyar somboti beggúlun gosá diyé, walakin Rosul sallallahu alaihi wasallame somboti rikká no sa, somboti no lo. Rosul sallallahu alaihi wasallame kúci óiyaré górot dagiyói Hozorot Khodijaré buzar, ki hoór hondilla? Iman ainné Hozorot Abu Bakkore anor, walakin Abu Bakkore iman aniyaré górot no za. Toban ehón age góror manúic ín uggwá uggwá loi. Iman ainné de manúic ólor bútore góror manúic ín. Foóila cúrur mazé Hozorot Khadija rodiyallahu anha tañí iman ainné. Ar baade zer fua sairgwá iman ainné. Kiyólla? Zer fua sairgwá ittifaqan Rosul sallallahu alaihi wasallamor dawot lot faiyé. Lakin fua uggwá Kasim hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor dawot lot faiyé, cóñço date mori giyói, híba ikhtilaf. Ar uggwá fua zibá niki Abdullah, íbar lokob Tayyib o Tahir, íbaye dawot lot faiyé, walakin cóñço ódde gura. Iman ané toklif ór héddún no gura aijjó, baade de asé wofat ói giyói. Tóile iman ainné de, dhoóñr óiyaré ekkán ahól óiye de, hínor bútore sairó zer fua, yar baade zibáye niki Rosul sallallahu alaihi wasallamoré gura dái delo diyaré saiyóre zai, zibá Ummu Aiman buli hoilam, maar fua di Habashat loizar, Habashattú ainníl, maar fua di Modina loizar, Modinattú ainníl, afwan, Habasha no Modina zar, Modinattú de asé ainníl, maar rastar mazé wofat ói zaigói, baade Ilen Mokka fán liyainné, zibá niki nam óiye de Baraka, íbar kuniyot óiye de Ummu Aiman. Tóile íba yó de asé iman ainné. Héndilla Hozorot Zaid ibn Harisa, ibá yó de asé iman ainné. Héndilla areggúa manúic zibá niki Hozorot Ali ibn Abi Talib góror ginani diya. Tóile areggúa fua, hóde Hozorot Hódijattú agor zamair uggúa fua dekkíl. Ibár nam Hind ibn Abi Hala. Hóde ibá agor zamair boittá uggúa fua Hódijattú dekkíl. Híba yó de asé iman ainné. Góror gin, uán góror baáre Hozorot Abu Bakr rodiyallahu anhu. Age honnúa, fisé honnúa, ibát beci ektelaf. Lakin muktasaran, maiyafuaindor bútore Hozorot Hódija, beçaindor bútore Hozorot Abu Bakr, fuaindor bútore Hozorot Ali, gulam ólor bútore Hozorot Zaid ibn Harisa. Gulam ólor bútore kiyólla? Zaid honó age gulam dekkíl de no. Zaidor ekkán kissá asé. Zaid ek farar sordaror amiror fua. Walakin tarár farar mazé hodún maincé baáttu hamla goijjé dé héçe, Zaid bañdá há giyé goi, lorair mazé bañdá háile ibá gulam ói zagói. Kanun hín age héndilla dekkíl. Gura mikká yó dekkíl. Bañdá hítaré liyainné, liyaine arek farat besi félai, Cámot loi besi félai, e baf tará duwai no fa. Cámor mazé bessé dé haré, Hódijar boine dé asé, héntu kinné haré Zaidoré. Kiniyaré iren Mokka aiyé, Mokka aiyér Hódijattú manúic fua fuaware ador laiggé, tóile hoóde fuawa añáre di félaisé na, gulam uwa de asé, fuawa haré di félaiye, Hódijare di félaiye. Hódijaye Rosul sallallahu alaihi wasallamor hédmotolla de asé hadiya di félaiye. Honnúa? Zibá niki Zaid ibn Harisa. Uçé bafe hóbor duwaite duwaite faiyé dé Mokkat boliyaré. Mokkat boli dé niki hóbor faiyé, bafe bafor bái loi, yani Zaidor sasa loiyaré, ilen Mokka fán foóñsise goi. Mokka zeddé niki foóñsise goi, añár fua haré dé maincé dahái diyé Muhammador hañsé. Muhammador yó daiyaré hoódde, tuáñra endilla gom manúic ól, en, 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 ar beggún taarif ól gorí félaiyaré. Bout taarif ól gorí félai baade hoódde hondilla, añí fuawar baf, ibá fuawar sasa. Tuñí thiañ hodún magibá de añára dibolla toiyar, añárar fuawa añárare firai di félo. Maye beci hañder, añí beci hañdir, añár fualla to beci fet fule. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, añí tuáñrare yáttu nara ekkán bála ektiyar dile, yían tuáñra gosíba né, yían tuáñra maniba né? Hoódde ki ektiyar? Hoódde fua íbattú fusár loiyum. Fuaye tuáñrare saádde óile, añí ek fucá no sai, tuáñrare di félaiyum. Fuaye añáre saádde óile, añí fua íbare eri no diyum. Tóile bafe hoódde, "Wallahi, tuñí beci insaf goijjó. Tuáñr endilla insaf añí age no fai. Óite fare ar sar meyum, húntu no faiyum." Tóile hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallame, "Ya Zaid, ikká aiyó." Zaid aiccé. Aiyóre hoódde, "E dunúa manúic itarare sinón né?" Hoódde, "Naam, ibá añár baf, ibá añár sasa."